es peb ua ib zaug neeg nyob xwb koj nim tu tu siab hais tias koj tsis zoo nkauj tsis zoo nraug kiag li. Tab sis mas kom koj nco ntsoov hais tias koj tseem zoo dua li tus neeg uas nws lub ntsej muag twb kub hnyiab caws tag los nws tseem ua tiag tswj nws txoj sia es tseem sib tw nrog sawv daws ua neej nyob ntxiv mus. Yog koj ho tu siab hais tias koj tsis txawj tsis ntse li luag tej, tab sis mas kom koj nco ntsoov hais tias koj tseem hais tau lus kom lwm tus nkag siab koj, koj tseem zoo dua li ib tug neeg ruam piav tes lawm xwb. Yog koj ho tu tu siab hais tias koj dub dub nqaij dub tawv es koj tsis dawb li luag tej, tiam sis mas kom koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav ib haiv neeg uas lawv dub tshaj koj thiab, tsis yog koj ib leeg xwb. Yog koj ho tu tu siab hais tias koj yug los es koj ob lub qhov muag tsis pom kev li luag tej, tiam sis koj tsis paub tsis pom txog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi hlo li. Xav kom koj nco ntsoov hais tias koj tseem zoo dua li ib tug neeg uas nws tshuav nuj tshuav nqi ntau, es luag niaj hnub tuaj tsib nuj tsib nqi thiab luag niaj hnub tuaj nrhiav nws tua pov tseg xwb. Yog koj ho tseem tu siab hais tias koj yug los koj tsis zoo tes zoo taw mus kev lem tes ceg tawv nrig pas xwb, tiam sis kom koj nco ntsoov hais tias koj tseem zoo dua li tej tug uas nws yug los es nws cab nws lub dua hauv av, thiab tej tug uas nws zaum saum laub lawm xwb mus tsis tau qhov twg li. Es peb ua neeg nyob txawm yog peb yug los zoo li cas los lub ntuj pub rau peb muaj lub peev xwm muaj txoj koob hmoov, es kom peb cia li txaus siab rau peb tus kheej, vim hais tias peb yeej muaj ib txoj koob hmoov zoo zoo yug nrog peb los ua ke lawm.